2013 Equinox. Nos vamos a meter en Live Data. Vamos a ver. Misfire Graphic. Start Engine. Continue. Ahí está. Cilindro 1, 2, 3 y 4. Tiene como que un Misfire. Puede ser. Cilindro 2. Cilindro 4. Así es como yo checo la falla, no solamente basado en códigos, sino con parámetros en tiempo real.